Bismillahirrahmanirrahim. Qala Ustaz Ibrahim Allah taala. Qala Hujjatul Islami Al-Ghazali berkata oleh Hujjatul Islam yaitu Imam Ghazali. Inna hadzal waqta sesungguhnya ini waktu a'ni ma tulu'il fajri ila tulu'is syamsi. Aku kehendaki waktu yang ada di antara terbit fajar sampai dengan terbit matahari. Jadi waktu subuh itu. Itu adalah waktu syarifun. Itu waktu yang mulia. Jadi maksudnya apa? Waktu yang jangan sampai kita sia-siakan itu waktu. Wajadulu ala syarifih dan menunjuki atas kemuliaannya waktu itu. Wafadli dan keutamaan waktu itu. Iksamullahi ta'ala bihi. Sumpah Allah Ta'ala dengannya Dengan waktu itu ini menunjukkan betapa mulianya waktu itu. Allah sampai bersumpah dengan menggunakan waktu itu. Idza qala ketika Allah berfirman was subhi idza tanaffasa demi subuh demi waktu subuh apabila fajar mulai menyingsing. Wa tamadduhu bihi dan memujinya Allah Taala dengan waktu itu. Izaqallah ketika Allah berfirman falikul isbah. Dia menyingsingkan pagi. Wa irsaduhu nasa ila tasbihi fi dan menunjuki Allah Taala akan manusia kepada mentasbihkan padanya dengan firman Allah Taala bikaulihi taala wasabbih bihamdi rabbika qabla tu'isy-syamsi wa qabla ghurubiha Dan sucikan oleh mutasbihkan olehmu Allah dengan memuji Tuhan engkau bertasbihlah engkau dengan memuji Tuhan engkau sebelum terbit matahari dan sebelum surup matahari ini sebelum terbit matahari ya sebelum terbit matahari ya, sebelum terbit matahari dan sebelum surup matahari nah, jadi kalau sebelum terbit matahari berarti subuh sebelum surup matahari berarti asar memang waktu ini waktu yang mulia subuh dan ba'da asar Itu waktu mulia. Jangan sampai di waktu itu tidur, jangan. Isi dengan kemuliaan. Isi dengan ibadah, jangan sampai enggak. Kalau orang tua ya tegur kita, guru tegur kita, ingatkan kita, akan waktu itu kenapa karena sayang orang tua guru kita sama kita jangan sampai tidur di waktu itu jangan kecuali kita lagi sakit itu enggak apa-apa kalau badan kita sehat semalam udah tidur habis subuh tidur lagi celaka kita waktu mulia kita tinggalkan begitu aja Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apalagi ilmu sudah sampai kepada kita. Sudah tahu kita kok masih begitu aja. Jangan sampai nak. Sahabatku sekalian, jangan sampai. Gegap gempita di waktu itu. Ya apalagi kita alhamdulillah dikondisikan kita ngaji di waktu subuh. Subhanallah, betapa mulianya itu. Habis kita sholat subuh, kita berzikir. Berzikir yang biasa, kemudian zikir toreka, zikir dia usama, zikir pagi sore, lalu kita ngaji, subhanallah. Setelah itu kita sholat, sunat, dua rakaat, masya Allah. Seapa itu? Andai kata dizohirkan pahalanya enggak muat bumi ini. Jadi alangkah bodohnya kalau kita tidur di waktu itu. Bodohnya itu banget. Jangankan sampai kita isi dengan zikir, ngaji dan sebagainya. Salat sunatnya aja itu dah hebat banget. Rokatal fajri khairun minat dunya wa mafi'ah. Dua rakaat fajar lebih baik daripada dunia serta isinya. Subhanallah. Walaupun kita enggak punya duit banyak, enggak punya harta banyak, enggak punya kebun lebar, kontrakan banyak, mobil mewah. Walaupun kita enggak punya itu, tapi kita melakukan dua rakaat itu lebih hebat itu. Khairu minad dunya wa mafiha. Subhanallah. Jadi kalau orang ada orang tua kita atau guru kita tegur kita dengan tegas, ingatkan kita dengan tegas, pantas kenapa dia sayang sama kita? Jangan sampai tidur. Jangan sampai Semalam udah tidur, tidur lagi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Udah gede, udah paham. Wa qawluhu azza dan firman Allah azza wa jalla min ana wa min ana illaili wa wa atrafan nahar la'allaka tardha. Dan dari waktu malam maka bertasbihlah engkau dan di ujung siang mudah-mudahan supaya kamu merasa senang Wa qawlu ta'ala dan firman Allah ta'ala Wa zhukur isma rabbika bukratan wa asila Zikirkan olehmu, sebut olehmu Nama Tuhanmu di waktu pagi dan petang Jadi dikatakan La'allaka tardo Mudah-mudahan kau menjadi rida ya, Supaya kamu merasa senang Rida, senang Jadi kalau kita zikir di waktu itu yakin nanti Allah kasih kita hati yang selalu senang ridho. Jadi orang yang rajin zikirnya senang. Senang terus Allah kasih kesenangan. Kenapa? Karena Allah senang dizikirkan. Allah balas. Balasannya lebih banyak daripada apa yang kita bayangkan. Kamu disebut-sebut senang apa enggak? Ya, senang tak kira-kira kamu disebut-sebut? Pulan, pulan, pulan. Atau, iya, enggak disebut dengan keras. Si pulan disebut-sebut kita diceritakan terus di sana ceritakan siapa yang ceritain sana? Kita senang tak sama orang yang menceritakan kita? Senang. Begitu pula Allah. Apalagi Allah. Selalu kita menyebut-nyebut Allah. Berzikir kepada Allah. Apalagi Allah perintahkan Allah akan cinta, Allah akan senang. Jadi kenapa hati kita bisa senang? Kalau kita berzikir terlalu banyak kepada Allah, karena Allah senang. Dizikirkan, Allah balas kesenangan itu kepada orang yang berzikir kepadanya. Yakin, saya yakin-yakinnya orang yang banyak zikir kepada Allah, dia akan diberikan kesenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berarti kebalikannya, Orang yang malas zikirnya dia akan susah walaupun penuh dengan dunia. Duitnya banyak, hartanya banyak, rumahnya mewah, mobilnya banyak, kebunnya lebar. Tapi hatinya enggak senang. Hatinya sempit. Kenapa? Enggak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah berikan kita kesenangan. Maknanya luas. Orang kalau senang biasanya apa? Duitnya alhamdulillah cukup, dicukupi nama Allah. Orang kalau senang bagaimana? Badannya sehat, disihati nama Allah. Orang kalau senang bagaimana? Urusannya lancar, dilancarin nama Allah. Orang kalau senang bagaimana? Punya rumah, Allah berikan. Orang kalau senang bagaimana diberi ada kebunnya luas dikasih sama Allah. Jadi makna senang tu luas. Jadi merugi kalau orang yang kagak zikir senang. Orang yang berzikir berzikirlah. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang diberikan oleh Allah mampu berzikir dan senang berzikir, cinta berzikir. Amin ya Allah. Wa idza zuara faluzanika dan apabila sudah tampak keutamaan itu waktu subuh sudah tampak falyaqud maka hendaklah ia duduk wala yatakallam dan janganlah dia bicara ngobrol ila tulu'i samsi sampai dengan terbit matahari jangan ngobrol di waktu subuh bal yam bagi bahkan seogianya antakuna wazifatu ila tunu'i arba'ata anwa'in. Bahkan siogianya bahwa ada tugasnya sampai terbit matahari ada empat macam. Sam ada empat macam. Usahakan ada empat macam. Ada iyatun doa, doa. Ini jadi khabar mutadah masuk aja. Ya, ahduha gitu ya doa doa jadi banyakin doa di waktu itu wa azkarun zikir zikir banyakin zikir di waktu itu wa yukarriruha dan dia ulang-ulangi itu. doanya zikirnya subatin, ya wa yukarriruha ya dan dia ulang-ulangi dia subatin, pada ya tasbih di tasbih pakai tasbih zikirnya Ada empat ya. Ada ayatun Wa azkarun Wa yukarriluha fi subatin Dan zikir-zikir Dan ia ulang-ulangi zikir itu Di tasbih Jadi pakai tasbih Zikirnya pakai tasbih Yang ketiga Wa kira'atu Quranin Baca Quran Wa tafakrun Dan berfikir ya, Ngaji ini berfikir ya Jadi isi dengan itu. Jangan sampai enggak. Jangan sampai tidur. Jadi subuh jangan sampai tidur. Usahakan dengan keras, dengan sungguh. Jiat lawan nafsunya. Wa tarji'u ila fannaini. Dan tata caranya kembali kepada dua macam. Ahaduha, ahaduhuma pertama dari yang dua. ayat tafakkur dia berpikir fima yanfa'uhu minal muamalati pada sesuatu yang bermanfaat kepadanya daripada muamalah bagaimana bi ayyu hasiba nafsahu dengan bahwa dia memeriksa dirinya dia hisab dirinya dia periksa dirinya fima sabaqa min taksirih pada apa yang lalu daripada melalaikannya kira-kira dia lalai enggak nih kemarin kemarin tadi ya lalai enggak dia kira-kira lalai enggak nih bengong aja gitu. Apa yang dipikirin? Itu hmm. lalai Enggak ingat sama Allah. Apalagi sampai berbuat maksiat, apalagi nauzubillah. Pikirin dirinya, apa yang udah dia lalain tuh, pikirin. Jangan sampai lalai lagi. Ya, yang sudah biar sudahlah. Aduh tadi enggak dapat apa-apa kosong. Sumayrat tiba waktu ifau fi yomi illa zimbaina yadi. Kemudian dia tertibkan tugas-tugasnya itu di arinya yang ada di hadapannya itu tertibin. Memang mesti begitu ditertibin. Pagi ini saya harus begini. Pagi ini saya harus mutolaah umpama begitu. Saya harus mutolaah. Enggak boleh enggak. Saya harus baca. Enggak boleh enggak. Kalau waktu segini, saya harus begini. Waktu ini, saya harus baca Quran. Waktu ini, saya harus ini. Ini, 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 ini. Ditertibin. Mesti begitu. Jangan sampai kita ni malam tidur, pagi tidur, siang tidur. Inna lila, sore masih tidur. Lagi ngaji masih tidur juga. Jangan sampai tidur mulu atau main apalagi sekarang ni, apa handphone jangan kemudian wayudab birafidafil sawari wal awai qisal gilatil lau anil khairi dan dia atur di dalam menolak segala sesuatu yang dapat memalingkan dan segala sesuatu yang dapat mencegah yang menyibukkan baginya jauh daripada kebaikan. Atur tuh, bagaimana supaya bisa menolak segala sesuatu yang bisa memalingkan dia, penghalang yang bisa menyibukkan dia jauh daripada kebaikan. Bagaimana caranya tuh? Kalau ada teman ajak main, gimana caranya untuk nolak? Nah, Kita lagi mutolaa, kita lagi mengerjakan sesuatu. Ada teman kita samperin, bagaimana caranya? Untuk menolaknya secara halus, jangan menyakiti hatinya gimana kira-kira? Eh, pikirin tuh. Yaudabir. Diatur wa yatazakkaru taksirahu wa ma yatarak wa ma yatatarakku ilai khalalun min a'malihi liyusli'u wa yuqdira fi qalbihi aya wa dan dia berpikir taksirahu ya, dia renungkan dia pikirkan akan lalainya dia berfikir ya lalainya dipikirin lalainya bagaimana supaya tidak lalai tidak lalai ya. Wa may dan apa yang berjalan ilaika kepadanya khalalun oleh kecacatan min amal daripada amalnya dipikirin supaya jangan terjadi kecacatan lagi di amalnya supaya apa tuh lius au supaya dia perbaiki tuh lalainya cacat amalnya supaya dia bisa perbaikin wa yudhi rafi dan dia dapat mengadilkan di hatinya anniyati salihata niat-niat yang saleh, niat-niat yang baik dihadirkan. Min a'mani daripada segala amal-amalnya fi nafsi pada dininya wa fi mu'amalah lil muslimina dan pada mu'amalahnya kepada interaksinya kepada kaum muslimin dan muslimah. Jadi mesti dipikirin, mesti ditata Sebelum subuh saya harus baca istighfar seratus kali. Ya, habis subuh saya ngaji. Sebelum ngaji saya zikir dulu. Zikir ini, zikir ini, zikir ini. Habis ngaji saya harus begini, harus begini, begini. Jadi diatur, nggak boleh enggak. Ada schedule-nya. Jam segini saya harus mutolah, enggak boleh enggak. Bagaimana caranya untuk menolak umpama ada teman mau nyamper, saya harus, ya. karena saya punya target, ya. nanti saya harus punya ilmu, nanti saya ingin jadi ini, nanti saya akan pengen umpama cita-citanya, pengen buka pesantren, saya harus banyak belajar ngaji. Saya harus cerdas, saya harus pinter. Jadi kita punya apa? Punya aturan. Alfa Nusani, fan yang kedua, bagian yang kedua. Fima fau pada sesuatu yang bermanfaat kepadanya fi ilmil mukasyafati pada ilmu mukasyafa. Wadzalika demikian itu bi ayyata faqara dengan dia bahwa dengan bahwa dia berfikir maratan sekali fi ni'amil la ta'ala pada nikmat-nikmat Allah taala wa tawatturil ala'ihi zairati wal batinati dan berturut-turut nikmat-nikmat Allah taala yang zahir dan yang batin dia berfikir supaya apa dia renungkan nikmat Allah yang Allah berikan kepadanya berturut-turut litazida ma'rifatuhu biha supaya dapat bertambah mengenalnya dia makrifatnya Allah makrifatnya supaya bertambah makrifatnya tuh mengenalnya dia dengan makrifatnya dia dengan nikmat-nikmat Allah supaya dia bisa sadar bahwasanya ini adalah nikmat dari Allah baik yang zahir maupun batin direnungin dipikirin Kadang kita lupa ini nikmat dari Allah. Allah kasih kita bisa makan dengan enak. Itu nikmat dari Allah. Berapa banyak orang makan susah. Makan susah. Makan ini enggak boleh, makan ini enggak boleh. Padahal mobilnya banyak, hartanya banyak, rumahnya besar, kebunnya lebar. Tanahnya luas. Duitnya miliaran bahkan triliunan, tapi makannya enggak boleh macam-macam, cukup nasi, tahu, tempe. Enggak boleh makan daging. Sayur yang adem-adem aja. Padahal duitnya banyak. Tuh. meninggal dunia itu bakal ditinggal semua tuh mobil mewahnya tanah luasnya mau banyak uangnya ditinggal semua okay? makanya selagi kita banyak di dunia selagi kita tinggal di dunia banyak banyak sedekah Jangan pelit sama sedekah. Kenapa? Karena duit itu titip titipan dari Allah. Dan lagian apa yang kita sedekahkan. Kagak bakalan kurang. ketakutan pengen kurang itu ujian aja. Kita udah belajar, udah tahu tuh sedekah yang paling banyak sedekah sama siapa? Hah? Sedekah sama siapa sedekah yang paling banyak? Hah? Oh iya, paham sih <laughs> Kemudian yang kedua, sama orang tua. Jadi jangan pelit itu. Semakin banyak kamu sedekah, pahalanya semakin nambah. Kemudian duit enggak bakal kurang. Terus bertambah, bertambah, bertambah. Masya Allah. Ada orang sedekah sama ya, sama orang tuanya, sama gurunya se seminggu sekali di sedekah. Seminggu sekali dia sedekah sama orang tuanya, sama gurunya. Masya Allah indah sekali itu. Itu gembira kita bisa begitu tuh. Ya. Bercita-cita enggak apa-apa begitu, bercita-cita. Bisa melakukan itu. Karena guru orang tua, kemudian orang tua yang melahirkan kita. Dia sedekah sama gurunya sama orang tuanya seminggu sekali. Kasih duit, dia kasih duit orang tuanya dan gurunya seminggu sekali. Subhanallah. Luar biasa itu. Ya. Yeah. supaya bertambah makrifatnya dia kepada nikmat yang Allah sudah berikan kepadanya dan supaya apa lagi wa syukruhu alaihi lahu dan supaya banyak syukurnya dia ya atas nikmat itu kepada Allah taala kemudian mikirkan apa lagi wa fi uqubati wa nikmatihi dan pada hukuman-hukuman Allah siksaan-siksaan Allah dan nikmati ya balasan dengan siksaan nikmat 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 lawanan nikmah dipikirin hukuman Allah orang kalau enggak ngerjain ini orang kalau melanggar ini akan dihukum oleh Allah ini oh takut sekali serem supaya apa tuh dimikirkan itu litazida ma'rifatu bikudratin ilai ilahi supaya bertambah ma'rifahnya dia mengenalnya dia dengan kuasanya Allah dan maha kayaknya Allah supaya apa lagi supaya bertambah rasa takutnya dia daripada ya hukumannya Allah Ta'ala itu pikirin wa ma'ma tayassarul fikru fahuwa asraful ibadati wallahu alam bisawab